Kainaichu kekurena Chemwam Kipselen, achone komostab Elgeyo Marakwet County, ku komostab Kerio Valley. Ku betunye nebo anene kakipka ainetab Kipkales, keba keborchi biikab Kalenjin oloteptoi culture nebo keny, kitamaduni nebo zamani, mo bororienyo bo Kalenjin. Amu sikyai kilenyone kero kele nebindenye lagocho cho kakinam cho nebinde kaba korotinwek chebo sang, kekirib western culture cho mi korotinwek chubo sang, komonget kele mito ng'alek cho kitesetai cho kingot kukotina cho kong'ete keny. Anendet kekurenon Juliana Yano, achone komostab Marweta. Amoche ang'utu lagochu bo Kalenjin kokotin achuch. Culture nyo kikitung'onu Kalenjin. Amoche ang'utu kokotin achuch mbo mi sang, mbo mi Kenya. Amoche ang'uti alechi oro ketupe keny olo kikiteptoi koko ako kuko. Amoche keng'utu sikepkachan akoi yenyen ine. Keleni Dr. Sambo kongoi amu kekurech chepkan akoi ole iminye inyendet. Siketoret lagocho chebo tai, ketoret lagocho chwe chebo kenyinyenyi. Kaba lagochu ng'ambo, koba kong'alal Ngeresa, kong'alal Kiswahili, nemwochi chi ng'olyon neko Kalenjin, komenget ole ng'ololtoi. Ilechi lakwani iweti yo, kole timin hapana. Komoche kelechi lakok iweti yo, kole aweti arong'ono. Iweti yo, aweti akole bar, amoche awo akol bar, amoche awo arip necho akoi ino. Amoche keng'alal ng'alekab konyision chukimwore koko ako kuko. Kakichobuch ane yenyi kele keng'ololchi sokure kenyenyo kure lagocho chimbo chemi sang kole le chepyosok chaba aneta lagocho ng'alek kau. Amu chang koret cho menget ng'alek kau lagok chebo kenyinyenyi. King'alal Kiswahili makunget chi, makunget mbo mama, makunget mbo koko. Komoche kenam ng'alek chebo tai chuking'ololech Kalenjin. Kalenjin tugul chamgei, nelen lakwa chamgei kile mzuri. Ne mzuri? Komara kele chamgei, ikil lakwa kile tinin ikil. Kikakile ikil lakwa itebe nyakaram. Sikenet lakoi, kongoi. Kainenyu ko Kipsom, Kipsom Josia, abunu Markweta. Soche chino kole uborto ng'alek kukotinok. Anyoru kukoyake ale komutu lakwet kochone sang ko lakwetab cheptonyo. Konoto bore kele ale weri ibonye ng'o kole lakwani ibonye ng'o kole obo kabanem ale kabanem ko lakwetab chepto. Nyokicho keibu kilong'u Nandi yino kucho koba kotuiyo kasi oli mi Dr. Sambo. Kiibkei kekure ko kiibkei kuibu lakweng'wang kucho kaa. Nany kakilecho keny kemwochi lakok kele kikire melenyone kele moibekei biik chebo kaa. Komoche kimi koi nyokure koi nyebetyi koi kapchi. Kang'alalen ale bo ng'o lakwani weri kemarinye kole bo kabanem lakwanoni. Kile bo kabanem lakwani. Keteb kele mi koiyo wechu. Boichu kele o maya kabanem we mi koito kaine. Kunelan betut nemakitebekei chi kiibe chi kobat nyomonget kei chi neit ile o ngu lakwetab cheptonyo ndilo ko sanganyu. Kechal ichek nas kele makemoche cho chi kimoche ketou cha chebo tai sikepkaa yu. Kele kepa korop Dr. Sambo sikonetyo komwaita Dr. Sambo mukoroni Kipsigis kemwaitech mukewol borok akopa sang ng'alechu. Kelen lakok chomi sang orokei lakwa nyopo kapano momeip eh, keleni akalana kileni kikire kabisa kileni kikire kemeche kemwaita kiyikure kikire ngat okop Kipsigis kile kikire eh, ngat kile kikire ang'et leye lenyone nas kikire moche chekele chowo kikire moche kirur tum kila akinye keny kepa koi sikurur koi lenyona anyun. Anen kekureno Jennifer Chepkong'o chuna Markweta. Nganyi kakipkachan ane chele ketete culture nyokipet tai. Kipet culture ni yolo. Ako kibot ne culture ni. Kibot culture ni wane kowo lakwachin sang. Kele kowo ng'ambo. Koweti ng'ambo kokwap lakwetab mamenyin. Komng'ori ng'o. Ilan nyole sambo banin chelel cha kongoi amu kasitwech. Kicho kumwarwech kile akona ke culture nyobo keny. Arote kwasu mutai culture nyomi yu. Nyone kamwa kile kikirei. Kikakir ng'etane. Aing'et sambo nebinte woline erimwai lagok Markweta chamir kowetata. Kolenjin tugul komaketenye banone bani kakowechike television tong'unye woline komakekurunye lagocho koro woli keirenyi anine akorotech kile kapka kile ne ne kiyi kairan ine ne kiyere banye komami kiyi mwaru nyosu sambo tugul tuguchu isirchini nyosu kitabung'ung sisoman awale nyere kinyi. Kipsigis kungat Kipsigis kikirei. Akungat Kipsigis mawe chi mamenyin mawe chi chetang'wang. Kiba Kipsigis bani kutwap lagocho wolwo Markweta woli kilelicha kongoi amu kikiwechan woline bo Kipsigis. Mwarwech Kipsigis ng'al cho kiyamechan. Tikimi kimila nyohop Kipsigis matembe Markweta chakametonu. Mirya kele sambo kongoi nemnyosu irote culture kuchonde kei sonya kero wolile kitiro nyosu cheildo lakwa Markwetin kuweti kobontenyin. Tinga minyawiandenyin. Tinga kila kitu. Chono susongei yu mi wering'wany ribotei. Kimi akinye tai nekiilda lakwa komi weria nyolele chuo mire kowaita. Koba kapyiko kile rot. Komi kotikwak kile chim. Komi ng'otwai. Chemiri lakwet wechi roto su sambo sikwopto. Mwara ale kongoi. Mkaine chu kikureno Einstein Kibet ko ane ami ko kikundi chebo Markweta ako kakipkaa keparta ng'alekab culture chebo Markweta cho kibo kuko ngo koko. Sababu nyobo keparta ng'alechu ko kaparta sikinai siko sikinai lagok chu chumengechen kinai lagok chikibo sang kinai lagok chiki chemi chemi kibarwatin chemi olon kinai culture ak kirib culture nyo Markweta kirib ak neto kukonyit ako Kalenjin mzima. Kabo kaba kemwaita sineto kinai kubet kubet kubetu kinai chitugul mbo olebo Kipsigis mbo Keiyo Nandi Kalenjin tugul kinai kole kokimto tugun chom zamani cho kikirupo cho ki king'etune kuko ako koko zamani. So ko ko ane ko atyor ane tuguchu ko tuguchu kikure so ko atyor ane tuguchu tuguchu kikure kurkurtin tuguchechu so kure kure kurkurtin tuguchechu. Sasa kutyoren ele tuguchu anyito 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 tum aye tum ko anyit banda kabar tum lenyake akeiltore mbo korka tena anda kyobo chepyosa kongoi kongoi. Karnenyun kekureno Sabina Kipkeu chone Markweta akakipkan kele kemwarte culture nyo kitumbepet mi ketoki kele kipeti peretwa lakocho tobo kwale chimba. Komakaram kowo lakwet nyo kikiting'onu culture kituwo kwale chimbin culture nyo nyenyi kibo Markweta. Kanyi kakipka chayan ine kelechi anyi culture nyo le le tikile koko ako koko nyobo keny ako culture nyenyi. Tukuk alak chetomo kasiwe kwa kosiwoni kwasun. Tukuchu achek kwapucha ngo chechu mi yenyi kwapucha ne wole kile kokoto ako kukoto. Kitou maisha komi yenyi asun. Kanyi kelechi Dr. Sambo kongoi amu kyapken ko yatene yenyi ak kyopu ng'alecho kinai lakocho tugul. Amune kakerote ak television kikeyam Kenya. Kongoi kabisa kongoi. Aishe kongoi kongoi okwek tugul chekorutechech koyob Merkwet kakenai chechang koyob komosato ng'wong kale chepyoset karnenyun komie kabisa kalenjin nebo keny ko karnet lakini kainet ak karnet ko kit agenge kai ko biikab Pokot kondo r kai ko kar keiyo en ichek ko kerio any kit nekikuren en Kingeresa diphthong koeku r abaibai aker bichu kabwotwon kipkaa kabisa akokonon any kirokto kiroki ko ma ovyo ovyo kiroki kisach ko kibo sautikab keny tuguk kit ne holy kabisa kikitesto nokirwo ak noni ak kirok ndobendi in Nandi Hills asiobe kap Koitalel ole kikonoren kirokwekab Koitalel ko agenge ko ni kibo komonut nebo kwong'ut kibo sautikyok chebo keny ko kongoi missing akobwotwon kiy chepyosok ne che mara kikoutyen biik alak anan mongen kwony ngituni kwony ko lakwa Kakitun kityo cheptongiloiyon anan kong'et kityo, kong'et kityo kikochin in leketyo neu mosipit netindoo lainit agenge nebo sekerik, ko kong'et kityo. Kitun kotindoo kora noto agenge, tun kosich lakwet netai, lakwet kikochi oeng, kolach lainisiek oeng chebo chebo leketiet, leketioni iloche bichu kibore kikuren kai mamos, mamosiet, mamos mamosiet, kilokyi mamosiet nebo oeng yon kakosich. Kekany any tatun kosich lakwani kokisich kosich nenyin koik mama gogo, ye gogo kolach somok, koker chechang en yu koloche somok ng'wany gogo kolach somok, lainisiek somok. Tun kosich any in mochokoriondoninyin yani grandchild kosich nenyin kolach ang'wan. Koker kalach ang'wan biik oeng'u ni agenge ak ni kalach ang'wan yani great grandmother. As komoketese kosir ang'wan, matin kalyan komoketese. Kokakoyam yondet, kokacham aker kipkaa chekaborwech bichu ak tienwogik any chekororon nebo kwong'ut cheonyiny. Tokokose kosir yono. Otogotin en oinop Keles, otogotin osirwa oinop Keles akobwan anyun ireyu otogotin. Kamamwa karnenyun kiasoman kenyisiek chechang kekurenon Doctor, Doctor Kipkoech Arap Sambu. Chechang en okwek ko kiokeron ami America mara en television. Kiami America kenyisiek chechang, kiami South Africa, kiami Germany, tun anyon America anyon any gaa. Ak atiu tuguchu koker ale koni koige America kora oliep gaa oli. Atiu America. So tokoker ngap oruitosi yu, kakile obelekei sauna belekei chepyosok ak murenikab Kerio I mean Merkwet ko kolocho. En uyan en yu orupchondosi tom kai orupchondosi. Kongoi missing. Oling'wong any komi yu, mi olekibore Cheploch, karoker? Koker eh? Cheploch ko keker ile kaweke gaa kokeny? Cheploch ko yon cham kotwolen biik en oling'wong kotwolchin beek yon kiba ng'weny beek kokile kimwaitaen oi kele Cheploch, Cheploch. Ko kikinde yono sikotwolchin biik oinonon koker en yono. So tokotwolchin asioker okwek biikab Kerio, oino kakotwal agenge mongen kobwote nee, kongoi.